Digimuutused ettevõttes. Digitehnoloogiad on jõudmas kõikjale. Täituma hakkab ennustus, et iga ettevõte on varsti tehnoloogiafirma. Plahvatuslikult kasvava suurandmete hulga analüüsimine aitab leida mustreid kliendikäitumises ja teha tõenduspõhiseid otsuseid. Tehisintellekt ja teised masinõppesüsteemid aitavad leida mustreid ostukäitumistes. Täiendatud reaalsus lisab kaameraseadmetele infokihte. Digimuutusi saab ellu viia ainult läbi tarkvara. Juht on selle elluviimise juures otsustaja ja tal on vaja arusaamist tarkvara võimalustest, piirangutest ja protsessidest. Töötasime välja üheaastase magistriõppekava spetsiaalselt neile juhtidele ja juhtivtöötajatele, kes tegutsevad väljaspool IT-sektorit ning seisavad ühe tihedamini valikute ees, millisele digitehnoloogiale panustada. Eeldakse, et järgmise 40 aastaga juhtub inimkonna elus rohkem kui viimase 400 aastaga. Digimuutused ettevõttes on üheaastane magistrikava. Õppetöö toimub peale lõunasel või õhtusel ajal kahel päeval iga nädal või üle nädala. Korraga on käsil vaid 2-3 ainet, mis läbitakse poolsemestri kaupa. Digiga on nii, et kui teie ei tegele digiga, siis tegeleb digi teiega, konkurentide ja klientide näol. Õppekava läbinuna oskad paremini suunata digiarengutest ajendatud muutuseid oma ettevõttes ning suudad neid oskuslikumalt ära kasutada. Mõistad, millised globaalsed digitrendid mõjutavad sinu ettevõtte majandusaru pikemas perspektiivis ja millised otsuseid peab täna tegema, et nendeks muutusteks valmis olla. Digitaliseerimist ettevõttes peab ja saab vedada ainult ärijuht. Selleks, kuidas seda teha, on vajal ka ärijuhil õppida. Digimuutused ettevõttes on just see magistriprogramm, mis on mõeldud teile, kallid ärijuhid.